knabbelen, hè. Efkes. Doet het zo. Ja, dat is toch.